Masalah klaim bahasa Indonesia, klaim budaya, klaim diaspora Indonesia dan sebagainya, boleh jadi berkaitan dengan cara pikir Melayu Malaysia yang aneh. Nah, kali ini kita mau mendiskusikan cara berpikir mereka. Urusan seperti ini memang cukup warganet saja yang membahas. Profesor Indonesia lebih baik memikirkan hal yang lebih strategis. Biarlah netizen yang menjaga garis batas dengan tetangga ujung Medini. Mari kita mulai dengan mengambil contoh pemikiran Profesor Awang Sarian. Pemikiran Profesor Awang yang keturunan Jawa ini tak bisa dilepaskan dari konsep Melayu di Malaysia. Di negeri ujung Medini, semua orang pribumi dari suku apapun disebut Melayu. Asalkan mereka beragama Islam dan berbudaya serta berbahasa Melayu. Dengan kata lain, sebetulnya banyak di antara Melayu di Malaysia bukanlah suku Melayu asli. Konsep ini sebetulnya cenderung menghapus budaya asli suku non-Melayu. Tapi biarlah, ini urusan negara Malaysia. Konsep Melayu di Malaysia ini juga kurang bagus, karena semakin mempersulit Malaysia membentuk satu bangsa dan satu bahasa. Namun, sekali lagi, biarlah hal ini menjadi urusan Malaysia. Yang jadi urusan kita adalah, konsep Melayu rupanya berusaha diekspor ke Nusantara. Maka, semua suku di Indonesia pun disebut Melayu. Ini yang bikin kesal. Profesor Awang dan kawan-kawan juga menyodorkan konsep Melayu Mahawangsa. Hal ini pula yang menjelaskan kenapa dia amat ngotot menempeli bahasa Indonesia dengan label Melayu. Sebelum membahas lebih lanjut pemikiran dia, kita simak pandangan Profesor Awang soal bahasa Melayu berikut ini. Kakek-kakek saya, datuk nenek saya, orang Jawa, menggunakan bahasa Melayu bertulisan Jawi. Meskipun ada tulisan Jawa, ono corokoin dan sebagainya. Saya masih mewarisi sebuah kitab almarhum ayahanda saya dalam tulisan Jawi, meskipun bahasa Jawa. Ini menunjukkan bahawa bahasa Melayu telah merentas etnik. Ada juga di Makassar serbati tulisan bahasa Bugis dalam tulisan Jawi. Bahasa Melayu kini juga di Malaysia bukan hanya milik orang Melayu. Tidak ada lagi pembahagian bahasa Melayu menurut etnik realitinya. Bagaimana bahasa Melayu dapat diangkat menjadi bahasa pada tahap awal sebagai bahasa kedua, bahasa rasmi kedua ASEAN, yang mudah-mudahan satu masa akan menjadi bahasa utama rasmi ASEAN. Jadi dengan pemahaman ini saya kira perlu usaha atau upaya pembentukan bahasa Melayu supranasional yang tidak lagi terbatas oleh faktor geopolitik. Intinya dari pemikiran Profesor Awang tadi jelas, dia ingin bahasa Melayu berkibar lagi di Asia Tenggara. Nah, selanjutnya, kita simak pemikiran dia soal Mahawangsa Melayu. Soal pangkal atau pokoknya ialah konsep Melayu. Itu bukan sekadar dapat dikaitkan dengan etnik. Benarlah, Melayu itu ada kaitan dengan etnik. Ya. Tetapi di peringkat lebih tinggi, Melayu itu sebenarnya bukan konsep etnik semata-mata. Konsep ketamadunan. Satu konsep yang merentas ratusan etnik. Sekarang ada 700 etnik di alam Melayu. Artinya bahasa Melayu itu merentas. Tidak kira itu orang Aceh, orang Minangkabau, orang Tidore, orang Manado, orang Sunda, Jawa dan sebagainya. Semua bernaung di bawah konsep yang dikatakan bangsa Melayu. Pernah juga dikenal sebagai bangsa Jawi. Bangsa Jawi berpangkal pada Islam Arab Al-Jawah. Seolah yang datang ke Timur Tengah seolah itu semua orang Jawa. Kerana sebelum tamadun Melayu, tamadun Jawa itu yang terkenal. Kita ada dikatakan Melayu, kawasan Melayu Perdana. Ini sekarang kita kenal Malaysia, Indonesia, Brunei lebih kurang. Tapi jangan lupa kita ada yang diaspora itu tadi. Kewujudan Melayu di Afrika Selatan, di Sri Lanka, di Kampuchea, di Laos, di Vietnam, dan sekarang sudah merata di Surinam juga. Kini semakin jelas
Profesor Awang menginginkan Melayu Mahawangsa dan bahasa Melayu Supra atau bahasa Melayu untuk ASEAN. Yang jadi pertanyaan, kemana saja Pak D. Awangsarian selama ini? Kedua urusan itu sudah selesai, sudah diurus oleh pemuda dan pemimpin Indonesia 100 tahun lalu. Yaitu, lewat Sumpah Pemuda, lalu dikukuhkan lagi dalam konstitusi setelah negara Indonesia merdeka. Melayu Mahawangsa itu atau Bani Jawi adalah bangsa Indonesia sekarang ini. Adapun bahasa Melayu Supra, namanya adalah bahasa Indonesia. Lah, dulu Pak D. Awang apa tidak ikut berjuang, kok tidak tahu sama sekali. Kalau sekarang, bangsa dan bahasa Indonesia sudah berkembang dan semakin matang. Atau Pak D. Awang mau mengajak Malaysia untuk bergabung dengan Indonesia atau bagaimana sih? Soalnya bukan cuma bahasa dan bangsa yang Pak D. pikirkan. Diaspora Indonesia pun, seperti Suriname, Pak D. Awang juga mau ambil. Tapi masalahnya, kalau Pak D. dan kawan-kawan mau gabung Indonesia, sepertinya juga sulit Pak D. Soalnya, dulu kita bukan kawan seperjuangan kan. Jadi, sebaiknya lupakan saja semua mimpi-mimpi itu. Marilah kita belajar hidup di dunia nyata. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video kami. Tetap sehat dan semangat. Sampai jumpa lagi.